Hake Bubagra tini win Facebook post khlaika West Bengal o Gurkhaland sanglai tonglaimani amonorok joto saimano hake ajagani Indian Gurkha Jan Shakti Front hayakai IGJF aroni leader aje Edward by malaikha Bubagra tai Bubagra bini poso siyo chini je ideology hake je chini Tiprasa rongni je ideology je demand tongmani Gurkha rongni je demand tongmani omo semno hake chung chini future ni kahamni bagai hake thinangni kahamni bagai chung joto Thansa tongmang hake belekhe chawo Thansa tongai chini je demand dongno जों जतो मिलेगै सानकाkai amo belekhe chanai hनै sakha Bubagra chini borok rongni kaham ongnai hनै hake #Thansa #notice hनै sikya hake amoni bagi Bubagra notice no je sakaipano Thansa khlainani bagi chesta khlai tong tumani bagi himale जों आमसुक जरा रंगै फाइका जों गोबांमा चिनि डिमान्ड नगबो सानलाइका जों जे सेन्ट्रेल गभर्नमेन्ट रक बायबो चिनि Tiprasa रंनि गोबांमा जे मानता सकताय कन्स्टिट्यूशनल सल्यूशन नि बागै चिनि Tiprasa रंनि जे डेभलपमेन्ट नि बागै Tiprasa एकर्ड अफ खाके त्रिपार्टी एकर्ड अफ खाके हाइफेना आमो इमप्लिमेन्ट खाइजेगे जों चिकन सासा हनै बोर्ड नि जराव सिमि जोंनो नासिक जागै बर कग्रु हाके आमनि बागै न Tiprasa रक जतो Thansa to ungkha haipano je notice joto Thansa ngakai amo chini demand tongmani haike bongni demand phanong tung joto no Thansa milio glaiye amo sanlaika kai joto fulfill khlainai hinai Thansa ngnani bagai chesta khlaile tonglai Bubagra songro hake Meghalaya ni CM conduct sangmano bon nainai di Bubagra ni logi logi mamang hake bobo kwbangma je occasion hake je program rogo thangai bongni borok rongno phanong tung jesa notice ni borok rong phanong tung jesa jaga program o phano notice Thansa ni kok sawi tongo Bubagra ni logi logi no bobo tumani bagi himalayan norok joton saimana je kuno ayang je North India phanong tung kubuni haste rogo je khlaijagi tongmani NRC phanong tung Bangladeshi illegal immigrant rongno borno horani phanong tung taike je bongni indigenous je land right hake je bongni dofarongno protect khainani phanong tung joto jagano khlai tongo hake yang notice jokha je kuno problem chikon mikon phanong tung amono solve khainani to duri thaksi ko hase je kotor je problem tongnai even Bangladesh illegal immigrant norok jotono faimani saiman tong yang Tripura hake notice site phasing rogo omono kha borok care khaya kwbangma Pakistani agent hake Bangladesh o brung borok hamyarongno dawi tongo borok yango brainwash khlai sugui notice no borok kobjo khlainani rok hai irai rokni sawi tongo haipano central government ro omoniti ke thaisa koksaya Pakistan rok susiblam sukpano sadi जों Delhi no nanai जों hai irai nanai ni borok yang India north side ni phasing rogo borok jesa kaipano sagakai Kashmir no hai chini ni sagakai action nawi kiwo chini yang Tripura hai ke yang north side phasing kai konphana saya tumani bagai chini notice Thansa krini bagai hake amoni bagai no Thansa khlainani bagai kwbangma chesta khlai tongo Bubagra song hake amo West Bengal ni yang north side phasingo je Gurkhali tongnai rok borongno phanong tung borobok chini yang notice ni part no khlaio tumani bagai himale je different type je chini hai mukhang tongnai borobo yang notice part no tumani bagai himale bongne a jaga ni je nature bo chini yang notice bai gdal jang no hake amoni bagai no bongne ambon notice no khlaio je jehetu Sikkim bo notice part no khlaio hake bongne a tola ni je Darjeeling hake je Gurkhali drok tongi tongmani Kolimbong rok amrok joto notice site khlaio haji hake amoni bagai no Tiprasa rok omo wan suknani nango hake je chung baksa buksu sawi tongo notice Thansa ngmani hnei ei ta mendra khane notice Thansa hai irai chaya omo omok somok je party ni bagi se hai leader ngani bagi rangchana ni bagi hai irai chai tong hake chana khai tam chai mia tong Bubagra bo khoroksa boot busawi hake bo MP ngi phano bo boot busai ma kham hasi hake bo busaya bo amti kheno tongnam mungjago bo borok rongni bagai kaham khlainani mungjago hase hakinro amno nayei tam sanamo chungno ni bukhani kokbo komeni bisinti ki shahar mano je baksa bukso hamya hani sai tongnai rongno hake je Bubagra amte hake notice no Thansa khlaini nai tongmano amo kahamda na hamya hake je baksa bukso chaya sai tongnar bor kahamda sa na hamya nor komeni bisinti ki shahar dei hake video ni sajak like redi te share khladi channel no subscribe khadi bell icon click khadi Tiprasa rok joto Thansa tongbadi hake notice bo Thansa tongnan nango hambai khulumka।